Buenas tardes, buenas noches, buenos días a toda la gente que me ve, me sigue. Estoy sin publicar estado porque estoy tapado de trabajo, gracias a Dios y a la Virgen, y me han tocado cosas muy difíciles, pero emocionantes. Así que tengo todo grabado, el teléfono lo tengo saturado, ya no puedo grabar más nada. O sea, este va a ser creo que ya lo último y con esto tengo que comenzar a descargar en la computadora para editar los videos. Esto parece ser un cargador inteligente de batería o algo así. Trabaja con para cargar moto, auto, camión, tractor. El tema está que lo trajeron desde Estados Unidos. ¿Y qué pasa? Ay, Dios mío. Esto viene derecho, que ya los enderecé, pero la gente lo dobló con una pinza y lo enchufó acá al enchufe que tenemos nosotros. Nosotros trabajamos con 220. Entonces, cuando esta persona es cliente nuevo, le pasaron mi número y me decía que había comprado un carga batería, revividor de batería, no sé cómo es el nombre exacto de esto. La cuestión es que me dice que al momento de comprado en Estados Unidos, me dice, bueno, al momento de enchufarlo explotó. Y le digo, si lo compró en Estados Unidos, eso trabaja a 110 voltios. Le digo, no trabaja a 220. Y me dice, sí, sabes que sí, mira, no he leído el manual. Lo primero que dice en el manual arriba, 110 volts. En el primer, segundo renglón aparece ahí que es solamente 110 volts. Está en inglés, pero dice 110 volts. Pero bueno, al margen. Habían doblado las patas para que entre en el enchufe, digamos, en el de 220 nuestro. Yo ahora las enderecé a las patas. ¿Qué hizo? Justo donde va acá, todo el puente completo rectificador los hizo volar a los diodos, las pistas saltaron, se rompieron. Voy a poner fotos, tengo imágenes de todo. Tuve que hacer las pistas, puse máscara UV para que quede fija. ¿Y qué más cambié? Bueno, ahora no me acuerdo. Bueno, pero estaba todo roto en esa parte. Resolví estos cables. Es impresionante lo finito que son los cables. Y abajo tiene dos puentes con cables que son aún más finitos. ¿Qué pasa? Para probarlo necesito una fuente. Y bueno, gracias a la gente que me ayuda con mis servicios, prestándome este tipo de cosas. Bueno, como le estaba diciendo, ahora sí, esto es una fuente, ¿verdad? Que esta es la que va enchufada en el 220 y convierte el voltaje a 110. Y como verán, tiene el enchufe derecho, como viene el cable que es 110. Tiene tres salidas. Estas de acá, estas dos y esta de ahí. Sí o sí necesitamos esto. Sí o sí necesitamos esto para convertir los 220 en 110, que es lo que acepta este aparato. ¿Ok? Así que bueno, como dice, ahí te voy, San Pedro. Lo vamos a hacer en vivo y en directo. Toco madera, toco madera. Eh, Enchufo acá. Para. Sí, sí, está bien, entra bien. Y esto va a 220. Ay, Dios mío. Estoy nervioso. Está nervioso. Sí, ahí estamos. Dejo mi teléfono por si explota. Aquí voy. Lo enchufé en el 220. ¡Yee! No hay ningún sonido de explosión. Acá está el botón de encendido.
está andando! ¡Sí está andando! ¡Sí está andando! Lo solucioné. Igual va a tener que comprar una fuente de esta de 110. No, no se asuste, mi amor, no se asuste. Papu está feliz cuando hace estas cosas. Bueno, a ver. Prende las luces, que no sé qué significarán. Y bueno, tenemos dos botones ahí. Vamos a tocar esos botones, pero parece ser que lo solucioné. Dice 14,6 voltios. Yo voy a ver si pruebo con algo para ver si carga. Me da 13,5, hace rato me daba 14. Está bien, entre 13 y 14 está bien porque tiene que ser más voltaje del que tiene para que cargue. Y ahí dice 12 y 24, automática identificación, ¿eh? Bueno, debe ser que cuando yo lo conecto, ahí abajo me va a decir qué es. Acá, acá me pone por defecto que está en 12 voltios. Acá está 24. Full indicador. O debe ser que tengo que conectar una batería. ¿Dónde consigo una batería para probarlo? No, sí lo quiero probar, lo quiero probar. 15 minutos más tarde. Bueno, me he agitado un poco. Me baño, no, por el tema del dengue. Y bueno, fui y le quité a mi moto, a una de mis motos, la batería. Esta batería ya no va, ya la tengo que cambiar, no tiene carga, no tiene nada de carga, no sirve ya la batería. Pero como la moto arranca con la patada, la sigo usando así. Bueno, vamos a ver si funciona esto. Yo creo que primero tenemos que enchufar rojo con rojo. Ahí dice positivo, acá dice negativo. Y acá negro con negro. Acá se prende la luz. No, o sea, todavía no está encendido, ¿no? Pero se prende una luz ahí. Me marca 12 voltios. Ya he reconocido que la batería es de 12 voltios. Ahora si la prendo, se encendió. Y ya no me titila la luz de cargando. Queda encendida fija. Me aparece 15,7 volt, 2,1 amper. Y me aparece ahí lo que falta de carga de la batería. No sé, no entiendo mucho, pero lo voy a tocar. Por Dios que no me explote. Ay Dios, encima es que todavía no le metió la tapa, pero ahí está, auto y moto. Bueno, igual solo lo he reconocido. Y sí está cargando porque ahí me marca el consumo que tiene. Ahí está, ¿ves? Así que se ha prendido el cooler atrás, tiene un ventilador. Sí, tira. Pero no siento... Ah, no, sí, se siente un poquito de temperatura. Pero está funcionando, está funcionando. Listo. Cargador de batería solucionado. ¿Quién te dice que mi batería esté cargada para mañana y le anden las luces de nuevo a mi moto? Perdón, pero bueno. Me dejé estar con eso. Bueno, listo. Eso es todo. Muchísimas gracias por ver el video. Chau, chau.